Manu mura aro ghor bhanga khan la list pata toh tate olop gondogol hoise. 11 ghor te dibole karne moikhan kinaka paribo, etu hisab te kuri kena moikhan enaka jabo de. Etia duita family nimite aro saman khan aro uthai ase de. Hello viewers, aro welcome back kura ase. Bishi din ami apni khan ke update kuribo napari kena ami bishi busy hoi thaki kena aji apni khan osor te ahibo pari ase. Etu last time apni khan ke ami etu Mon te etu landslide hoi kena manu mura laga aro ghor khan bhangi ja laga etu khan nimite, Miss Ayub Mutujun pra etu khan karne etu modot mangisile apni khan ke. Etu la tu apni khan ke ami time napai kena bishi deri eneka update kuribo napari kena eneka thaka tu finally aji moi apni khan osor te ahi kena ase. Etia bi 6:30, rati hoi jaise, 6:30 hoi jaise. To etu laga opor te apni khan ke olop update dibole mon ase. Kiman manu pra apni khan support kuri dise, kiman manu pra 1 toka 2 toka hoile bi apni khan dise, apni khan sob te bishi khushi pa la etu poila etu kotha pohonchai di ase. 24,600 eneka ahi kena sob milai kena na. To etu to kunba pra 10 toka dia, kunba pra 50 dia, aro kunba pra 100, 200 eneka di kena bishi ase. Aro etu laga opor te ami kobole mon ho, moi la friend ekta etu Chandigarh te thaka laga, etu Tokavi, tai pra, tai ami ke 13,000 pathai kena ase. Tai bi bishi mon dukh, eneka ghor khan bhangi kena dikhi kena, manu mura dikhi kena, tai bishi mon dukh hoi kena, tai khan ke olop solop hoile bi, cha pani hoile bi pohonchai dibi koi kena tai 13,000 eneka pathai kena ase. Etu poila tai ke bishi khushi pa laga, etu kotha bi tai la opor te pohonchai di ase. Apni la family khan aro apni laga kam te etu laga blessing pabo koi kena dangor biswas ekta rakhi di ase apni la opor te. Aji apni khan ke kobole mon hoa toh etu ghor toh nota ghor bhangi dia, etu tai khan buhi bole bi nathaka, aro ghor ekdam para bhangai di kena manu mura toh nota ghor eneka ase koise de. To etu toh bishi hutauti kurise. To etia toh etu tai khan etu ghor bhangi dia aro etu mura jaga te tai khan toh tate para toh pura shift hoi kena ase toh. To bishi manu ke moi hudise, bishi din para moi hutauti kurise. Hoile bi etia toh tai khan kote jaga te bohi ase, tai khan kula ghor te bohi ase. Etia bishi manu para etu moi ke etu details dibole napare. Hoile bi moi bishi bisari kena kunba kunba la ghor te pai kena ase. Buhi la ghor nathaki kena kunba toh bosti te jai jaise khan bi huni ase. Aro kunba toh yate kunba tai la uncle khan la ghor te, aro tai la ghor manu la ghor te eneka boha khan bi ase koi ase para. Kali moi jai ase. Poisa dibo koile bi, poisa bishi na aha para, kineka na, moi la bhabna toh tai khan ke etia kha lua khan bi dile bhal hobo naki koi kena. Kali toh Sunday hobo, toh kali toh moi evening te jai kena, etu ghor khan bisari kena, jaga jaga sob jaga te Mon town te sob alag alag jaga te bohi kena ase de tai khan. Ekta jaga te nohoi kena sob alag alag jaga te bohi kena ase. Etu para kali moi ghor bisari bisari kena kali jabole ase. Etu para tai khan ke dibole mon hoa toh, ini Amul chini khan hoile bi, sabji khan hoile bi, ini mithatel khan nisna, sabon khan nisna, bishi tai khan ke ki needs, tai khan ke ki kam hoi, etu khan nisna bhabna kuri kena ami list khan pura eneka banai kena ase. Etia moi dukan te jai ase. To jai kena ami chawol bi dibo. Chawol aro sabji khan, chini Amul khan nisna, mithatel khan nisna, sabon khan, Colgate khan, toothbrush, tak tak khan ke kam hobo. Etu para jai kena ami poisa hisab kitab kuri kena ami kiman pare saman toh eneka uthai kena kali ami jai kena tai khan ke dibole ase. Etu para apni khan opor te ami kotha pohonchai dibole mon hoa toh yate Miss Ayu, tai laga, tai bi yate station te nai, tai para bi, tai laga video bi ami huni thakibo, tai para koa la video bi huni thakibo, tai station te nai, aro tai la baba ke phone kurisile, tai la baba bi station te nai, Dimapur te ase. To tai la ma ase, tai la ma ke bi koisile, to tai la ma to kali Sunday hobo para church jabo, eneka tai bi koi asile bi, time ekbar ulai dibi, eneka koa ase. To tai la ma para, tai la baba tate jun nathakile bi, Ayu la bhai ke lui jabi na, eneka koi thakise. Hoile bi, aha kali tu youth revival ase de, Mon town te. Evening te 1 baji para he etu church te jama hobo. Etu para kineka hobo sabo. Para tak tu tai la ma ke ahile bhal ase, ena koi thakise. To etia moi la side para bi manu khan thakibo. Jai kena dukan te saman khan ki ki loi ase, etu saman khan lobo aru yate ahibo. De, chalo. Dikhise, rati hoi ja toh, bishi rati hoi jai kena ase de. Baba toh aman ke modot kuribo koi na ase, saman pukhibole karne na. Hoile bi etia toh gari loi jai ase de, moi toh dukan te saman pukhibole karne na. Ena hoi jabo, chutu chutu gari khan howa para diktar toh. Junction te ase de etia. Loi jawala saman toh tate uthabo, hoile bi aro chawol toh opor te uthabo. Apni khan sob jani thakibo. Mon te etia saman khan, dukan la saman khan hoile bi short ase de. Etu kile koi ase koile toh, etia rasta bishi bia ase. Aro Assam para aman sob jani kena aha nisna, Pani pra, pani phota hoi kena, mane saman khan, Mon te saman khan naha hoise. Aro dangor gari khan na berai Mon te. Etu pra, ite chawal la kotha kura tu, olop huta huti kuri ase, tate bi nai. Etu pra aro dusra la dukan khan bi huta huti kuri ase. Etu saman khan eman nathaki na, olop dikdar hoi kena ase de, hoile bi para tak try kuri ase saman bisaribole. Chalo, ite shuru hoi ase etu, 2 kg, 2 kg ase. 2 kg ase na? Dal 2 kg. 1 kg tu kom hobo, 2 kg. Amul na, ekjon, ekjon laga dikha dia apni. Ekjon laga, etu ekjon sob te eneka dibo. Eneka packing koribo first. Hisabe. Chini dibi, dal, mitha tel. Ekjon jon la ghor te jala, dekha pare Amul, chini, mitha tel, etu ekta ghor te jabo la ase, etu khan sob. Chawal logote na? Cha. Sabon. Colgate. Sob tai khan ke ki kam ase, etu khan sob dibole ase. Toothbrush tak dibo. Brush tu duita duita na? Na kiman kiman dibole koise? Duita duita. Duita duita. Duita duita likha ase. Brush duita duita. Brush hoi jaise, etia sabun pasta pasta. Sabun. Etu kapur dhula wala sabun bi dibo. Aru biscuit khan, fish tank khan, sob dibo. Tai khan ki kam ase, tai khan ke sob dibole ase. Aru biscuit. Fish tank tu ekta ekta likhi. Oh, fish tank ekta ekta hi dibi. Etu tu khali ekta family te jabo la khan ase de. Fish tank. Etu aro. Uske baad, sweet toast de diya na? Aro, Etu pura ekjon laga de dibi. Ekjon laga na? Amul hoise. Chini to dise ekta? Chini aha nai, chini aha nai. Chini dibi no, first chini ekta dikhabi, ha? 2 kilo. 2 kilo chini de. Chini ho gaya. Amul ho gaya, chini, dal, chai patta, sabun, Colgate, toothbrush, aru sabun ho gaya, sweet toast, fish tank ek to, aru sob ek, ekjon. Khali ete chini aha nai, ete ekta family te etu jabo de. Etu tu last ase de. Sabi. Ekta family la ase de, nota ase. 23,185. Saman tu iman la loi kena ase de. Chawal tu kali uthabo. Aji tu uthabo para nai, eneka ase. To etu ase, aro kali cha khan aro log koribo. Etu tu 8 baji bi hoi jaise. Log koribo. Hey. Etia he church chuti hoi kena, baji exact hoise. Apni khan koa nisina etia church chuti hoi kena, church to aji olop deri chuti hoise de. To etia jai kena, ama khan etia saman khan halibo. Landslide hoi kena, ghor giri kena, etu thaka khan to, Mon town te sob jaga te alag alag bohi kena ase de. Etia bisaribole karne bishi dukh ase, etu bisaribole karne. Etu Mon town pura bisaribole ase. Etu para phone para kotha kuribo, aro eni bosti manu khan ke huta huti kuri kena eneka berabole ase. Etu para kunba takhan la phone number khan bi loi kena ase. Aro koi kena huna tu kunuba khan tu bosti te jai jaise. Ena koa khan bishi ase. Kine kobo sabo. Etia berai kena aro ama khan ena kuribo. Jai kena manu exact etu tate ghor giri kena aro etu mura khan la family khan jodi pa nai koile tu tai khan la ghor manu khan nisina te ama khan etu chari dibo saman khan na. Etu para etu Mon town pura te tai khan la ghor bisari kena berabole ase. Olop ghor bisara bi olop dukh pabo. Etu para sai thakibi, ama khan jai kena etia chawal khan, saman khan eneka dhali kena ama khan jabole kuri ase. Saman etia pani giribole kuri ase, kineka hobo? Etia ekta upai kuribo. Pani giri ase. Etia saman khan to pick up to khali khali ase, back side to. To saman khan sob biji jabo, etu upai nathaka para etu duita gari loi jabo. Half half halibo. Kina hobo sabo. Etia tate para shuru kuri kena ama khan New Site bazar eneka berabo de. Sob alag alag te ase. Aji tai khan la kotha huna to New Site te ase. Forest Colony phale thaki ase koi ase aro bazar colony te Walo ward na tate bi ase koi ase. Tate para jai kena ADC colony. Tate para jai kena aro Sandam ward. Ena pura army camp. Etu Assam Rifle camp na, ipane ase koi ase de. Etu para ekbar sabo berai kena de. Dukan malik ete ase. Aman chawal hali ase de. Kiman jabo paribo sabo. Duita gari dibo paribo. Oh, bishi pari hoile bi nohobo. Tate nota thakile to, ete chutu gari te to bishi hoi jabo. Nota, charta, atta, charta. Ete charta halibi. Ete Bolero te panchta halibi. Si tini halibi na. Ekta halibi aro. Charta, pasta, soita, satta, atta, nota. Na, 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 tate pasta halibi. Pasta halibi. Etia moikhan olop deri hoi kena ase de. Etu ki kobo? Ami etu manu laga ghor bhanga laga aro manu mora laga etu list khan pathabi koi kena, najana para etu koa toh etu list patha, etu manu mora aro ghor bhanga khan la list patha toh tate olop gondogol hoise. Nota family ena koi kena manu mora laga aro ghor gira laga toh nota family. Ena koi kena saman khan toh etu nota family nimite ama saman toh loa asile. Toh etia toh aro etia toh saman dibole jabo koise, 11 family ase koina aro ulai ase toh. Toh etia toh ki kobo, etia kali koa nisina saman toh poisa toh pura khotom hoi jaise. Moi la para bi olop olai kena saman khan toh ena kinisile. Moi toh koi ase etu ghor gira khan aro etu mora khan ke dibo na koi kena ase toh. Hoile bi nota list dia khan main toh etu galti toh etu olai jaise. Etu para etia moikhan bhabna kuri ase, etia saman taman toh etu no jon la ghor nimite packing kurise. Etia etu mora khan ke na dibole olai. Enaka hoi ja para etia toh ki kuribo, etu main toh etu mora khan ke kina hoile bi dibole olai aro ghor bhanga khan ke bi dibole olai. Ena kuri na ama khan saman chutu mutu saman khan toh bhorai di kena etia toh duita ghor nimite aru saman lobo. Duita ghor te ponchibole karne etu mora khan la ghor te bi dibole karne sob saman same. Enika chutu mutu saman khan bhorai di kena aru bi Amul chini khan aru chawal khan etu khan loi kena etu mora la ghor te bi dibole karne moikhan ekta hisab kitab kuri ase. Etu para moi bi tate asur lagise. Moi kintu nota la ghor ase koi kena moi ke list pathaisile, etia toh 11 ghor ase ena koi kena ulai jaise etu para. 11 ghor te dibole karne moikhan kinaka paribo, etu hisab te kuri kena moikhan enaka jabo de. Etu saman khan ki ki aru lobo? Moikhan chini khan, Amul khan, dal, ena khan aru etu aru packing kuri ase de. Etia jabo lagibo. Etu moi jua kali rati te koa nisina, Mon te toh saman khan bi napai toh. Etia kali etu rati te loa la chawal toh etu dukan te loisile, tate bi nai. Kali moi ke dia bi Assam para ana laga etu dia ase. Toh etia toh tate napa para etu dukan te mati ani kena tate di ase. Chalo, etia moikhan etia move kuribo ase la. Etia bishi bera ase de, etia army camp side te charta ghor ase koise. Ena hoina aro Pongkong khan la ghor toh charta ghor etu Walu ward te thakibo. Ena hoina etu mani ghurai jabo de. Etu yate etu Poumai khan. Etu last time etu taikhan etu program loa jaga khan camp par hoi kena etu jaga te moikhan pongchi kena ase. Etia taikhan ke mati kena ase. Etia moikhan duita toh yate chari dibo. Kile moi aji toh taikhan ke kotha khan huta huti nokuribo de. Kile taikhan bi aji mon dukh te ase, etu para kotha khan huta huti kuri thakile taikhan bi bhal nai. Etu para aji toh saman khan taikhan ke enaka di kena chari dibo de. Toh olop halka hobole yate para ekta ulai dibo, yate para duita. Tate charta thakibo ne taikhan? Na tinta thakibo? Enaka de, tinta thakibo koise. Toh tate para tinta namabo. Yate para ekta namabo. Acha, ayo kuhi dang le, hayam do chamang ba dingang ego le, chamang ko ni na ang ka ya. Oh, ngai kala ti khan ba. Ko ki ayo, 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 ya, tik ma tong. Aya, ning ra ka le ya, pang ka yang ki ma yak la pek ani. Ju ani ani. Pang ka yang ki. Le, adan ima ka ko mi thai, adan pong ma yo ma. Ima ani. Pong ma, pong ma yo mi yak pa ma. Ima ka ko ani, ima ka ko ani. Ko na adan ka ko dang tan dai. Oh, ta sa ji ma. Apek la la. Hini na e hang ki apek. E hang ki apek cho. Ya. E hang ki apek. E a pong ta sa ta sa. E pong kai ding che na ding jo. E ko ni ma lampang ta sa ni. E ani ya bo lampang ma. Lampang ma ni ya. Ani ta sa ngai ko. Ju e. To la. O mai hi. Ni chi kong la la. Gari, gari tarik lai de. Mai ho mai ong ne. Gari ka di ni ko kan ji we. E ma hong thai de ma hong thai. Ni ong la la le mai. Nang ki apek la. Hala, hai. Iko, iko. Ai, ko ni, itu tahang ai ko, itu tahang ai ko. Oh. Ma, nang ini. Em ani ko ai tinta sa ko anga. Etia etu Poumai, takhan la ghor te toh, takhan niche te jai kena ase koise. Etu para moikhan saman toh takhan la ghor te pohonchai dibole karne moikhan jai ase de. Chalo, chalo. Chalo, etia moikhan Walu te jai kena tate aru dibo. Etia toh apni khan ke koa nisina ki kobo? Tai khan ke bi kotha kuribo koile bi tai khan bi ajikali toh bishi mon dukh time ase. Etu para tai khan ke bi kotha kuribo napare. Etu opor te tai khan pa nai, etu para saman khan eneka chari dise. Etu Poumai laga mota lama. Etu ase. Oi, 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 hai, hai, hai. Kowa, kanali basa. Achu. Iya. Iya, ale, iya, dai dia. Ayu, iya, ana jong wa jong wang khat. Kosa, ayu a. Ko kia hayam da chamang ba tingang kha bang kha jang tla hai le ko le hem ku khana ke. He ko le ko ki hayam mang ka ko pan ma tang khalat ti kham ong jang ta chama la aham gra ni ka. Nga dan jo po ko em ka ko ali. Chan yam, ut ting yam ma wa ki ma dan jo. He ko le hayam long ka yam ma ka ko anga te ta te. Ni? Iko, iko, cho, iko, iko. Chalo, etiya Poumai laga, etu mota laga ma khan ke, tala baba khan ke, enika log kuri di kena chari dise de. Etiya moikhan main etiya jabo, etiya Pongkong khan charta ghor thakibo niki? Etu Walo ward te ase koise, aman tate jai kena aro tate log kuribo de. Chalo, chalo, chalo. Okay, finally, etiya apni ke kola tu, etu Pongkong khan la ghor te etiya moikhan pongchi kena ase. To moikhan tu, etiya moikhan bi ghor tu jani khotom nohoi de. Etu tai khan koi ase, etu brother ahi kena ase, to ekta jaga te hi rakhi dile bhal hobo na koi ase. Etu pra aman bhabna kuri ase. Saman khan tu etu Pongkong khan la ghor te charta family la bi ekta jaga te rakhi dibo. To tai khan pra hi etu kun kun ase, tai khan pra bhag kuri dibi de. Etu pra moikhan ekta jaga te aman chari dibo bhabna kuri ase. Kile aman bi ghor tu kunba tu bosti te jai ase koa bi huni ase. Acha, acha. Acha, acha. Ima po ko yam hem ka ko oli ni. Iya. Iya. E ong hayam honi mak la bim ham chun bim ka ko pan mata dai ba yi bim le le ko la iya ni la ayu. Ayu di pong to mon ayu a. Hun wi iya. Kukiya hayam de chamang ba tingang khao bang khao sa tala hai le ku ming he donation bai hayam e khalap ti khamel ong ta le ku da. Illa. Ai tai mama to tama mong tali. Yung tali. Cho. Ito apne ne kon na tate amakhan charta laga Pongkong khan la charta to tate chari dise kile amakhan bi ghor kut kut ase na jane. Itu pra ta khan ke hi itu ghor bhanga khan aru itu mora khan ke ta khan ke hand over kuri dibi de koi kena ekta jaga te eneka chari dise. Itu hi amakhan ke sosta kam kile aman ghor najana ke berai thakile bhal nai etu pra tate eneka chari dise to. Etiya amakhan last bachi kena ase Uting khan la ghor aro Chan khan la ghor tate jai kena amakhan aro tate aro di dibo de. Etiya amakhan etu forest colony te pongchi kena ase de. Etiya amakhan ghor exit najane de. Phone kule bi phone na uthai. Etu jaga te koi na huni ase. Etu pra amakhan tate rukhi kena ase. Etu pra takhan la ghor tu moi ke location koa tu etu office jaga te etu niche jaga te ena koi na huni ase. Hoile bi kote ase sabo de ekbar de. Pura mountain berai ase to moikhan ghor bisari kena. Etu tu niche te ase koi ase de. Jai kena. Phone kule bi na uthai to. Taka baba ma khan to bosti te ase koise naki? Etu chokra ekla ase koise. Etu pra takhan ke di kena chari dibo. Jaga te, main etu jaga te pongchi kena ase de. Tai khan to kote ase? Tai khan etiya to nai o. Tai khan to bacha khan to tate bohi ase? Oh, bacha yate bohi ase. Yate bohi ase na? Ekta chokra to etiya. Acha, acha, acha. Etu na, 11 laga ghor te etu chawal, chini, Amul etu di kena berai ase. Okay. To etu to tai laga bacha mo dujon pra enika di kena berai ase de. Acha, tai khan na. Etu pra tai khan ke ekbar etu di dibi na, etu chokra khan ke na. Etu apni khan koa nisna etu Chan khan la ghor ase de. Etu tai laga chokra to nai, aro dusra khan to bosti te jai kena ase. Eta etu uncle la ghor te bohi ase koise. Eta moikhan tai la family te pratna kuri kena chari dibo. Ena kurina moikhan ulai jabo. Etia duita ghor bachi kena ase de. 11 house te jai kena aji to pratna tak bi rakhi dibo, eneka bi bishi bhabna kuri thakise hoile bi. Koa nisna bishi la ghor te to etu muri ja khan, ghor bhangi ja khan to asol etu malik khan napai to. Ena hoina tai la ghor manu khan hoi kena, etu ghor manu khan, tai laga ki kobo, etu bosti manu khan, eneka hi pa pra moikhan pratna tak bi rakhi dibole napare kena, eneka aro ghor bishi thaki ja pra moikhan eneka tara tari te eneka berai ase de. To hoile bi to last te etia malik tu pa nai, bosti te jaise koise, hoile bi tai laga uncle khan hobo naki. Tate ama khan tai na thakile bi chokra ekta to ase koise naki. Etu pra ama khan tate he aman pratna khan rakhi di kena ama khan tate ulai ase. Etia he ulai ase etia. Duita ghor thakibo. Aro duita ghor thaka la bi ekta tu Uting tu chokra he thakibo. Manu la ghor te bohi ase koise naki. Tai la ghor ki kobo, ghor manu la ghor te bohi ase koise naki. Aro etia last te etu Pangho, etu bi tai khan tu bosti te ase, Longkhai bosti te na. To tai khan bi tai laga etu Pangho laga ma laga bhuini na, tai khan la ghor te chari dibi koi ase. Etu pra etia bi sabi. Jai kena moikhan pratna tak bi rakhi dibole thaka tu napare. Mane, enekai hoi jabole ulai. Tai khan paile tu eneka mon dukh kurina thaka tai khan paise hoile tu tai khan nimite pratna chare di kena moikhan ulabole thaka ase hoile bi asol tai khan malik khan nathaka pra eneka he saman di kena berabole. To etia ayo la ma tu tate chari dibo. Ama khan etia tuita la ghor tu ama khan jai kena di dibo. Aru head bang ke log kurina ase de. Hao. Sabi la to agite apni koa nisna to pani na giri thaka pra manu to pick up loi jai le bi ki hol thaka ase etu brother head bang tai ke log kurina ase de. Salam. Etu na ayu jane tu na? Ayu moi duijun laga etu apni khan ke modot kuribo 11 ghor gira laga tai khan nimite charity banga nisna 1 toka 2 toka aha pra apni khan ke eneka cha pani khan na pongja bole bera ase. Ayu moi jun la side pra dia ase de etu khan na cha pani chini amol khan etu khan de. Chalo pongjai dibi ja. Upai nai, etia moi la team khan, moi logote bera khan. Sabi, tai khan ke thank you tak bi nakoi kena alag alag polai jaise de, pani giri kena polai ja khan, kunba toh church jabo koina pola khan, aru etu gari ekta bi, ghor la gari bi, ma khan church jabo koina, revival, moi apni ke koisu na, etu etia toh ama khan jete youth revival hoi ase na Mon te. Etu para ma khan bi church jabo koina gari toh ani dibi na koa para etu gari ekta toh pothai dise. Ena hoina sob alag alag pola para tai khan ke thank you tak bi kobo napare kena eneka ama khan pola poli hoi jaise de. Etu para kiman aji moi logote berai ase eneka manu khan ke saman dibole karne. Apni khan sob ke naparile bi etia moi video la through para koi di ase, sob ke khushi pa la etu apni khan ke etu kotha punjai di ase de. To etia apni khan koa nisna ki kobo etu Pangho. Etu Pangho tu etu mora la dead body napa la tu etu Pangho la ma khan tu tai khan la family tu bosti te ase de, Longkai te. To Longkai te tu jabo napare etu para. Tai khan ke phone kurisile, ki kuribo na koisile, to etu Pangho laga ma la phoini to etu tate ase. Etu para tai la phoini la hath te, etu Pangho la ma la phoini la hath te hi chari dibi na, ena koa para moi phone kuri kena ase. To etia to ahi ase saman lobole. Etu para tai khan thakile to agite koa nisna ki kobo, tai khan la family khan tate pura thakise koile to pratna tak bi chari dibole thakisile hoile bi ki kobo, kun bi nai. Apni khan bi dikhise bla, tai khan ekta duita yate thaka khan tak bi bahar te ulai jai kena enika paise, napai. Etu para eni saman khan chari chari kena eneka ama khan jai jaise, hoile bishi deri hoi jaise, bera bera kena. Kile deri hoise koile to, ama khan sabi na Mon town to chutu nohoi to. Good jaga te bichari khotom hobo. Aro etu ki kobo, moi ke khobor dia to nota ghor ase koi kena, nota la ghor hisab te ki ki dibo lage to sob list banai kena saman to eneka kinisile. Hoile bi aji saman chawal lobole jai asile, aji to 11 ghor eneka paise to. Ena aru moi la matha pura bia hoise. Etu para moi to bishi manu koise, apni khan to kile ena list dia to eneka ulta pulta dise koise. Tai khan bi najane, ena koise. Sob manu najane, najane. Aru tai khan kote puhi etu bi najane, ena koa khan bishi ase. Etu para aru saman khan to aru dubara aru notun saman aru loi kena 11 ghor nimite aru loi kena 11 la ghor bichari kena bera to. Mon town te bera to bhabna kuribo na, kot kot te ase na. Aru kunba to phone kurile phone bi na uthai. Thaka thaka manu khan bi ena hoina phone para contact kurise, manu khan ke huda hudi kuri kena ena berai berai kena di kena khotom hoi kena etia to last te etu Pangho la ghor, tai la ghor manu, tai laga ma laga phoini la ghor tate hi ami dibo. Hoile bi niji te ase ghor, hoile bi moikhan tate rukhi ase rasta te na, tate hi di dibo de. To last te yate khotom kuri kena moikhan bi ghurai jabo. To aro next year log kuribo. Kokai ahi jaise de, etia apni koa laga etu Pangho laga ma laga phoini loi ase kokai to. Moi la kokai ase, tai ke hand over kuri ase. Tai khan tai la hath te chari dibi ena koi ase to. To kokai ahina saman lobole ahi ase.